សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំនឹងធ្វើការបង្ហាញអ្នកទាំងអស់គ្នារបៀបហៅថាធ្វើម៉ឺនុយបាទម៉ឺនុយមុខម្ហូបចាំហាងអីចឹងណាអញ្ចឹងអាស្រ័យលើការរៀបចំរៀងរៀងខ្លួនការរចនារៀងរៀងខ្លួននេះគឺជាគំរូមួយដែលជាក់ស្ដែងគឺកន្លែងគេធ្វើគំរូបែបហ្នឹងសាមញ្ញទេវាអត់លំបាកធ្វើទេហើយຂະຫນາດក៏អាស្រ័យទៅលើអ្នកទាំងអស់គ្នាឬក៏កន្លែងការងារនីមួយនីមួយគេតម្រូវតើហាងគេហ្នឹងគេចង់បានទំហំប៉ុណ្ណាបាទដូចជាការឧទាហរណ៍មួយនេះគឺទំហំដែលគេចង់បានហ្នឹងគឺមកពេញមក A4 បាទអញ្ចឹងអ្នកខ្លះគឺអត់ទេអត់ប្រើប៉ុន A4 វាធំពេកគេអាចប្រើត្រឹម A5 អញ្ចឹងណា A5 តូចជាង A4 ពាក់កណ្ដាលបាទអញ្ចឹងក្នុងហ្នឹងគឺវាងាយស្រួលទេហើយអានេះគឺជាគំរូជាក់ស្ដែងតែម្ដងមានថាមានហាងគេធ្វើអញ្ចឹងណាអានេះគឺជាការងារដែលខ្ញុំមកធ្វើហើយយកគំរូនេះយកមកឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាឃើញអញ្ចឹងទីមួយគឺយើងត្រូវបង្កើតកណ្ដាស់មួយបាទសំខាន់គឺដូចខ្ញុំនិយាយមុនហ្នឹងគឺថាតាមហាងដែលគេកំងស្ថាគារដែលគេកំងបាទតែមនុស្សនេះគឺហាងទេបាទមិនទាន់ជាស្ថាគារទេគឺជាហាងអញ្ចឹងអាស្រ័យលើគេហ្នឹងគេកំងទំហំប៉ុណ្ណាយើងយកប៉ុណ្ណឹងទៅបាទអញ្ចឹងមុននឹងចាប់ដើមសង្ឃឹមថាអ្នកទាំងអស់គ្នាជួយ Subscribe Channel មួយនេះហើយនឹង Share ដើម្បីចែករំលែកអ្នកផ្សេងទៀតឲ្យគាត់ដឹងព័ត៌មានមួយនេះបាទអញ្ចឹងទី1គឺយើងត្រូវបង្កើតក្រដាស់ការងារអានេះគឺជាគំរូអញ្ចឹងខ្ញុំទៅបង្កើតក្រដាស់មួយបាទយកញូមកតើយើងចង់ប្រើវាជាលក្ខណៈជាព្រីមធម្មតាបាទឬក៏បោះពុម្ពបាទកាលណាយើងចង់ប្រើជាបោះពុម្ពយើងត្រូវប្រើ CMYK ហើយបើសិនជាព្រីមធម្មតាយើងហ្នឹងម៉ាស៊ីនព្រីមយើងទិញពី300ហ្នឹងយើងព្រីមកាត់ខ្លួនឯងអញ្ចឹងណាបាទដោយសារយើងមានព្រីមព្រីម color ហើយយើងចង់ព្រីមខ្លួនឯងយើងអត់ចង់ទៅបោះពុម្ពអីអញ្ចឹងបាទតែបើសិនជាយើងអត់មានហើយយើងយកទៅព្រីមឬក៏បោះពុម្ពបោះពុំវាចំណាញ់ជាងបើសិនតែយើងត្រូវការច្រើនសន្លឹកបើសិនតែ200 300សន្លឹកគេបោះពុំវាថ្លៃអញ្ចឹងយើងព្រីមបាទបើយើងព្រីមយើងអាចប្រើជា RGB បានវាល្អដែរបាទអញ្ចឹងខ្ញុំយកជាបោះពុំទៅចោះណាខ្ញុំយកជាបោះពុំហើយរើសជាខ្នាតតើយើងចង់បានជាខ្នាតអីយើងរើសនៅក្នុងនេះមកជា A4 ឬក៏ A5 បាទឥឡូវគឺយើងត្រូវរើសយកដូចគេដើម្បីសារគេដាក់ច្រើនណាហើយឲ្យធំអញ្ចឹងណាបាទបើយើងយក A5 ក៏រៀបបានអញ្ចឹងដែរតែត្រូវបរួមរូបនឹងឲ្យតូចតូចបាទអញ្ចឹងយើងយក A4 មកហើយយើងរើសតើយើងចង់ប្រើជាខ្នាតអីបាទជាមីលីម៉ែត្រសង់ទីម៉ែត្រពីកសែលអ៊ីងអីហ្នឹងគឺអាស្រ័យលើយើងអ្នកចង់ប្រើហើយប៉ុន្តែពេលខ្លះក៏យើងត្រូវប្រើឲ្យយល់ពីស្ថានភាពតើកន្លែងដែលយើងកំពុងទៅប្រើហ្នឹងគេចង់និយាយពីខ្នាតអីអញ្ចឹងណាបាទឧទាហរណ៍នៅស្រុកយើងគេនិយមប្រើម៉ែត្រគីឡូម៉ែត្រសង់ទីម៉ែត្រអីអញ្ចឹងទៅមីលីម៉ែត្រអីអញ្ចឹងទៅហើយយើងទៅនិយាយអ៊ីងនិយាយហ្វូតនិយាយផាន់និយាយអីចូលគ្នាអត់កើតទេណាបាទឥឡូវខ្ញុំយកជាទូទៅកន្លែងការងារភីច្រើនយើងប្រើមីលីម៉ែត្រនិងសង់ទីម៉ែត្របាទអញ្ចឹងខ្ញុំយកជាមីលីម៉ែត្រចុះសង់ទីម៉ែត្រចុះណាបាទយកសង់ទីម៉ែត្រចុះហើយក្រដាស់បញ្ឈរបាទឬក៏ផ្ដេកយើងដូរបានឬក៏វាយលេខដូរក៏បានដែរប៉ិនភីច្រើនយើងមិនកាលណាយើងយកទម្រង់គេស្រាប់ចឹងហើយយើងដូរលើនេះទៅយើងមិនបាច់ទៅវាយយូរណាបាទហើយកម្រិតរូបភាពច្បាស់ហ្នឹងគឺយើងយក300ទៅក្រុម A4 ចុះមក300ហើយណាបាទអញ្ចឹងអូខេមកបាទនេះយើងបានជា
cần đặt mùi hay bà và to mà tiết cứ dương từ cần đặt đi nhưng mà lại đặt qua bà này nhưng bên này ra bởi dương chỉ nè prim cứ dương ai tinh cần đặt đại miền po sẹt hơi dương còn tại design group design po só chưa được prim được lưỡi cần đặt po sẹt bà rứa cô cần đặt nó cứ so thì bà là xó với ai là thu thay dân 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 đi dạng bó từ lưu nâng bà mày là print lưu cái đá xó đó vì chân bó là dân đi dạng dân mày thà sáy lưu dân ngạc pra đó là dân đăng thay dân thử vừa dạng mạch ta dân print để cái đá bó rồi cái dạng mạch thế mà cái đá bó dân đi dạng bó bị lưu tích cô vị ớt ấy đây ớt bánh hà tỷ nhé và phần tay bên khá là khi trong bàn chìm qua rồi bỏ cần đạt con đã đạt rụp chỗ đã sổ chầu chấn u đó ra cần đạt kịp bỏ cả chú chấn nhưng đã bỏ so với bỏ ấy đầm mây printer ở việc nghỉ sử dụng mờ chẳng nè và lấy dương bảo quá ấy tên viên chẳng hay ta lấy dương vô chỉ bỏ cho u đó là dương trong bàn bỏ mùi chẳng nè lấy dương cu bỏ ọp đi mùi sẵn hay đấy bạn dùng cụp ọp nó ra đa liệt và hiện nay cứ vì nó đã qua màn tế dân dân trời cụ bỏ cụp ọp muối làm bây đã qua trồi chân dừng cụ chai với ạ trời đấy dừng một cài vì nè tân viết mà phây muối nhé hay cực bua viết mà phây muốn chân làm phì bà và tòa máu dân tiền về mình đã chỗ mình máu ở rưỡi có dương miên vị thi chỗ nè dương chỗ được khăn nông và dương cho lơ rụp nâng máu rưỡi có vì là so phi nơi lơ khi bọt mà sót khát là nâng so phi á nhưng lơ rồi phót sẵn nhưng đã có ai mùi chào sẵn nè chứ chả so phi nơi lơ nhưng tới cho lơ ở hụt ní nè hụt nè chứ chả so phi máu nè khánh kinh vô tập bình ấy mà lấy thêm đọc bò với cái lai kilo mượn khứa như thế khi người chăm người đàn ông à dân bà dân này dân chẳng đặt mà bò ngay sau đây này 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 khứa nhảy chẳng bàn bò ấy bà chơi tơ khứa nhảy hay bà chẳng bàn u đó là con ông có hòm nè chẳng ở lấy chỉ nâng cha chỉ nâng tịch ta miền đấy và miền cái dân sự cọt nên là cho tịch máu và chẳng viên đừng liệt về liệt khứa nhảy dương bởi lệ mình tờ hay dương rơ ta dương dương chăng mà chắc cầm rật nè hay xe chim à cả lại đào việc bằng nè nên mớ mớ bằng nắng mập lò nắng ui to lấy nhưng chăng mà chắc thì mình thích chẳng nhưng cho giờ là một điểm mở nè một đấy cái gì chắc chừng một đấy và nó ngưng dần cầm bên này khi chăng mà po chỉ kề điền mình chẳng không lấy phở bàn đề nhé bàn mà po chúng buông cả prà kề điển viên đời hàng này mình là nhóm prà pi pon nằm bốn về ai copy version cha đi bay play năng version cha viên đã x bay x bốn hay pi pon nằm bay dân tử và x của mùi dân tử cha pi đầm bay viên lên đã x hay viên đã lên đầm bay đầm buồn chẳng nhé và dân cái lại đâu kề điển nơi này và nơi lại đi hơi dương mà châu đồng đi hơi của dương ai đâu một vía đâu à một mưa lắm này thì dương trong ba niệm châu à cù che rigo chẳng mấy nhé mà chẳng rigo mấy chả đi rigo che bà rigo dương do đồng đi của ba này đành che rigo che rigo che thì ai chơi lấy dương giò một mũi mũ thông tiết mà dân dân giờ mà đặt cái đà lý hay tiền về tích gì vậy phải toàn vậy chưa như vậy zoom cái tích mà trong ban hiện dẫn anh ấy riêng xe cho dân nhẹ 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 vừa đấy dân trong ban hiện mấy tiền như việt nam tầm nào về dân tới đấy
bà chẳng ưu đồ trong ba niềm niềm phong tiếp mà anh đi châu cho mà châu à đấy vì miền pi vì quá chẳng trong lục vì chào mối mà làm lời việt tới việt đạt gì à đấy miền po đấy chẳng mà sang viết đại đại nhưng mà trong mang đi chờ về chẳng á này lỡ cứ khi chẳng đồ ở đấy ao với từ chuyện thật po so chẳng chắc đồ tại đi tới bà nhưng cà về trong tích dù mà chưa tính máu ao với từ chi riêng phần đấy rico phần đấy rico phần đấy bà là về phần đó là lý so về chẳng dương cho là po so này vĩnh coi viên ai tử nhé che và người phần nắng và đứa cô dừng chân ngồi nít dừng ai bờ lừa nhà nít nằm bì và thôi thèm tiền chẳng á thèm lụa thôi lấy lấy nhẹ lấy nhẹ phần này cho nhé phần này đành đi tịch tịch và chẳng á Asrai lưu dương sở rê về bật thêm tiết nữa này dương trong màn mạch nhé bà lấy dừng cho ở vì nhiên ly po nhưng tính tu chứng nè bây giờ kén bây giờ bà đã cảm thấy cho đàn phê kén bà lấy cái dương ban riêng phần nắng hay dương chập phần nắng bà vô logo của đồng hồn kế vô mặt đại máu à ní nhưng mà cu logo thứ mấy đấy cứ nhưng giờ logo cái giờ mặt đạn tàn đó mình tha anh ấy con là cạo cho ho đi bà sân là dân vừa mình tên mình tha bà sân ăn mình logo nhưng cu logo xì cu chọc mùi tỏ mắt nhưng giờ mặt đạn là cả này đi dân mà gì bị thư logo gì ấy gì thương mình nuôi tân nam nuôi dẫn nè và chẳng hạn nhưng cho họ vô bọc kia nhân màu thì ta hàng bao giờ nó mua ấy kia nó hàng cái mua bài sọc dương chẳng từ và dân dân trong bài sọc kia bài sọc ấy đã ta nhé bà dân do số e thì máu hay vi vi tới bà lại biết đồ phần bà nhặt đồ phần dân trong ban phần y chẳng nè mà từ hay tùm hùng phần na nè đi bà à lấy cứ nhầm ôi thì ho mà dạ đồ khí và sọc khí so dương rô sọc dương sọc dương o bó dương bó bài nhé sọc dương sọc bài à, sọc dương như tầm bá dương đặng sọc dương số ba dương tư nhé à, nhưng khó thế à, say lơ hang bao dương nhiều luôn á à, lấy dương đặng po nhìn tới po po sói nhìn lại thế hình chữ bạc đấy và à, hay một là so bao dương mình bình chật một nắng dương ai hứa ba c nha say lơ cái set hỏi bởi sân là dương chết set của là tại là hay dùng chi diêm rồi mà chi diêm rồi vì internet được có vì na đại cái miền phong tràn bờ bờ đi phô vào viết tờ và hay viết đọc phong này thì chẳng vì ai dùng pra tới vì mình sự chuyện mình thấy bạn style cho nên chẳng này mà lấy cứ đo là phần năng tới vậy anh ấy bờ sân là dùng chân ở vì vì dùng về khác dùng cho đầu tiên lừa cả đi tới bạc cho mà này nhé còn mà việc từ giờ mũi nhưng mai nam lừa việc tới nhưng miền lọc về mùi miền lọc chặt sào dân lừa khỏi dân bạc lên à vậy nhé và dân ta là lừa cả đi tìm bà chẳng là nắng lừa tích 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 thế về nhưng mà đâu xăm mảnh đại qua về dân đang xin tích tích chẳng dân từ thứ cá về lươn nhé về mưa tới về mình chia cách cai đồng bạ đây và tay bây giờ này dân ăn như là tích tích nắng cứ bà có to mà tiết nhỉ một mà hô bà dân
một mà hôm ấy khi cái cù giá này mà lấy được trong phần hai cái cù từ cao từ ấy ban châu nâng nâng thịt tơi này mà hãy dừng riệp vì đàn đòn lấy cứ đó là bọc kế này vì trung vận này hả khăn ông trung vận khăn chiêng ấy dân tư là nên miền stroke ấy dân tư nhé bà chẳng cứ dân do chia rụp rectangle bà do một cú hay cú cho máu mà cú phân nát cú cú sân tới hay dằm một đạc nạp nè ta khăn ông bỏ ọp mùi mùi nâng dân thời ca phần man tùm hôn phân na nhé dân đạc luôn ai dân kịch luôn ai vọt tới ui tôi hóa tha nhưng đạc phèm phèm tôi tì đấm đạc phèm phèm bà la chó chồng ô phèm bà la cho làm vài ha phèm nè ý khi không ai chắc làm việc trình nhầm à cái em cái lá cục búa bốn và nhé bốn đi trong trường à lấy đã đi vào mùa bên dần mọi việc bốn trường phê và nè à, đi bàn pi ấy mà một cái đi pi đấy pi và đi pi chẳng người dân thông pê nhỉ mà dân chẳng người dân do mà trầm pram vĩnh hay là ní bay nữa bay cả lạc đó bay cho pram và to mà dân đặt bò muối bò khíu ấy bò khíu bò lương nhé dân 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 vừa đôi kia chẳng hạn và to miền cỏ hòm và cỏ hòm hòm cứ cái đạn của stroke chẳng còn tại mai nam từ mai chuyển cứ mai chuyển lựa bò này cứ cái đạn của tì nhé bò mai nam và luôn dùng được hòm nhé chẳng còn là mai nam lựa cái hòm nó cứ cái bàn này thì nhé thấy trong ba tùng hùng mà đang nghiền tôi được cái thùng ấy ai cài bán nơi dùng được đi nhé nhé mà này nhé mà và to máu vì miên ca cao bình tịch nhé cao bình tịch là chẳng cao nơi này nát nè cái này miên miên sao muối bà buồn lắm bà sân này dân chạy sao chứ miên ha pê thì dân cai trung là muối trung tiền buồn lắm tới đôi thì cai tay mùi trung tề nhé và nắng bà sân này dân chạy sao chẳng trái bình tái bà dân chân đầu tay mũi trùng dương tử đỏ sao về mình bị đỏ cho nên nó rất đỏ thế nhé đỏ sao và chắc hiện đã ra là sao buồn trùng về đôi kia chẳng cứ nhom nó hiện đã dạ tê sôn cho pram nữa và cái nắng thì được gì cả ông pê nhé một cái tinh chính năng chẳng mai sôn cho buồn mà nữa và còn đây cho nhé và ai trồng những kia phong nơi đấy những trồng kế xong xong xôn chút bay tới à xôn chút bay chút buồn nha sai lư rụp đài tới nè bờ rụp dương thống xôn chút bay nó mơ một khơi cao mày thế tại là sao nó rụp dương tuổi chẳng bị cao ba này và to mà tiết cứ miền mà thì nhập đã rụp đã rụp á và chẳng nghe là dương từ cu mùi tiết rứ có copy ở chạc này bà chẳng dân copy mất bà copy nó hay nơi không gửi rẽ số này nhưng cho lơ rụp đang hay dân chụp lơ nhà bầu á khi bọt hàng làm đáy nè khi laptop được miễn laptop như là khi đứng thế bà chẳng bờ laptop dân thời châu nơi không đi làm bài copy đấy nè mình tao đi đi bà hay vì kia tiệt bờ desktop dưỡng này chụp nhận bột đi muối này bà này tận nắng hỡi dương đặt quà phê mùi thành má làm bay của mày hỡi dương bờ ruộng đi châu tính má dương đặt buồn buồn tuổi phi nhé buồn chụp pram hay cặp búa về giờ đặt bay nữa thế bà hỡi nên nó ngồi cầu như nâng tịch tiệt chẳng á nè và vì sao dân dân chân thưa đôi cùng rù kê nên
dùng u thì ho đôi kia sân giống đó nè mà lấy xôn chụp phàm nữa mấy cái nè tầm này hay mưa bọc kế về cầu chẳng ấy cầu thùng gì lần tiệt đó và chẳng bền tầm chụp phàm đấy cứ xôn chụp tầm pi ấy nè nè thế nhé và chẳng sai lên nghe nó khnía cực quả là sầm khánh dương vô pi ta bây giờ này dương trong cao những đạn nè đạn lại nè châu tạm nè chẳng nè và lấy cái dương từ từ rồ rụp một hộp nắng và khi những miên nắng ca nghe nắng những miên chở nồng nắng và lấy dương u thì ho muối nắng kẹt tôm một hộp ca nghe mình té này ní và bây giờ này nó khnía trong chụp bắn mà riêng to của bạn này và nhầm bảo người tiệt luôn ai và tầm bất tới dân riêng internet bởi vì dân dân cho chúng đã cô về ba nái quả tha phi chở dân tầng kê được nhóm đã upload từ riêng xóa cô về ba nái cứ thử đi hiện chưa là dân admin crew admin ấy dân hiện hiện chưa chưa chúng ta xây ban che là bởi vì là xa cứ che được như thế và tại bờ nghe đó nghe là trong mà riêng cứ bàn này mà giờ o riêng về o đã dân từ phần group nơi internet với riêng cứ dân ai xua ấy về xua này hay riêng bằng ta mà xa chẳng đó ai thưa ca nghĩa mua chỉ vật và lấy cứ dân nè dân do mà hộp nâng máu đã tới hay dân thưa mạch đâm bay vì châu luôn đi mà cảm thì mỹ xua để dân những cho lơ nắng cho lơ hộp nắng này nè mình đã chưa click nhé, nè, bà này, nè, nhé, bà, xây kế object bà hãy vô power clip nè, hãy vô mất trích để lừa cả hôm nè, để dừng chân ở vía rụp đi châu không nè, thay từ bố mày đang dừng chờ rụp đi sẵn nè, hãy dừng lại châu, châu bạn, mình hãy châu nó được sao rụp dưới vì nơi clip nè, dân gặp châu đó này, dân dừng từ cái vía, mà sẽ đám, edit. Nè dân lương vì khách mong một cái thư nặng máu hay dân sờ rê vì trừ ta bị bự vì thứ mấy thư khơi một hồ bình nhẫn này à nè khách cho cô một tí bà nới thì nhé bà tại sao dân rút dân đi vì chẳng chạy đại ấy bà bắt đầu mắc mà nắm phim đi vì bà chẳng khinh khinh miền một hộp châu không nắng này thôi nhé bà và to mà tiệt nhưng mà bọc cái thơ đi miền sầm mau mình tích tầm bay ở biển tai tích y chẳng nè hay là so với những vai thon nà thì bà lấy nhầm copy tờ hồi mình tới bà này, copy bán bây giờ so những chia vai bà copy máu bà hay dùng pha máu chồng rập tháng cô chẳng nhập bao nhiêu người trong thùng những kia pì chứ nè và thùng chiến dân ai phải ruồng về sẽ là chân tới nè tiền về cho ra mà nhóm chẳng khôi đai mà và nè thấy bơ sa stroke nè thông page select nó chẳng hạn đồ thì đồ stroke á và mùi là thầm giờ thầm mùi dân tư và chẳng qua này mưa khơi nhé ọt khơi đi bây giờ qua so mình nhé cái đạn ca qua khám ai đứa xa rụng nhỉ dân dương mềm chè thằng cùi khám ai cùi so đấy là slide lưu pê thì dân đạn mà dù mùi nóng bê cái đau dương này dân chóng mà nóng với thử po ấy nóng bởi vì mưa đạch nhấn á nè mà mình tiết nữ đầm lầy và chắc đầm lấy cái cu thì một này nghe xua đấy à lại nhân đại là nè đã hiện được về nhà tiết máu hay mà chẳng bong liệt tất cả các cái ba này hay đấy cao và số chụp ra mới mình đấy phần năng
đâu bỏ đó bỏ ấy nhé bỏ này hay mai đam lơ này cứ bỏ stroke này chẳng bớt xanh dương ý bỏ thấy dương bỏ này thì chẳng ở đôi kia chẳng hãy mưa sủa mưa có màu gì vì dù bộ dù bỏ là phê chẳng á à phê khá lý chàng bỏ phê mưa đó vì nhẹ nhàng như thế này chẳng kia thử bỏ mình nào chả hơn phê thì và nhì cái nhân vay đầm lai vì máu đặt máu mà mơn tram con riêl riêl o vậy ta chờ vậy đầu khi không ai hay hôm nay và đã chẳng mau hay có ấy lại nè còn mưa khơi nhá còn đấy ngọt khơi như bò sò nè có ho mà mưa khơi nhé và tại sao những bò dưỡng của mình có ho sẹp chẳng về về tới viền xì kia này và với cái đặc hiệu và những khiêu của man mà lấy những sạc khiêu mới mạch đá và khiêu của mưa khơi ở đây thì nhé và chẳng dương ở đây phù hôm tích máu thế mình chẳng là pi nâng đá không nhé thật là từng pi nâng châu không nhé máu nè miền là nè nè cho cho nắng dân liệp trên màu nè cái đá xuyên tam lư cầu nè thế chẳng về cái đá bao nhiêu ngày mà chẳng đã sờ máu là nên tịch nhé nhưng cho lơ à rụp đi mùi máu hay nè sờ máu là chẳng thờ mùi nè nè máu hoặc cái cứ là mùi như thế là do nắng hay dương mờ một nè một vía nắng à lấy dương giờ đi cho giờ đi cho hãy chạm tiền vía cầu vía màu khổm vĩnh hỏi ơi vi chia mày đấy ơi vi chia màu anh ấy nhưng đồ bên nghe tao nên họ viền photoshop đăng à này nên mà nó nghe bay thao việt si dùng mùi background cày à anh ấy cứ nghe mà viền peel peel khăn những cái này nhưng mà đã mong khởi giác kinh peel khăn này và lấy cái dương vô mà làm bom thầm phần này nó phần nắng cái này và thì trong ở viền ba chân năm tiếp tiền một cọp vậy mất này kinh nhé và chẳng vì em phô tí tí chân á này mà bọc kê cứ kê chẳng mà em phô tí tí chân chẳng dừng gọi là ui ho tam kê tì là bây dân vừa mình tên cái dân ngựa tư tam mà cô non mà dương mình chẳng mấy tập phô được kia chẳng ấy mà có to máu cứ dân copy vì á mà gọi lấy tăng o chẳng máu mà chụp xí chui mọi vị à ní dân ở đi về thông và để xa một hộp như dân từ thông tiết và chẳng dân vụ đi tia tử và vụ đi tiết hay ní khách từ một khuyến mà vụ đi tiết chẳng máu mà này hay giờ mà hơn đi máu và chẳng chẳng đi tiết à nè và ăn pi chua hoặc cái pi chua chẳng này nhé và chúng không cá vay à sói nhưng cái thằng này nó học nia nia hay những trò là đi cầm rù ao đấy thà về thuyền chẳng này và đi về và copy về mà chạy máu và hãy đầm bay về ô tô nhưng control đi máu về ô tô này hãy chạm những đầu hụt về và đấy như vậy về chẳng dừng chạm làm châu đầu hụt dân hai rụp ba rưu cô nhỉ mà nắm edit mà dân edit với dân lục hụt nâng tới hay dân được ba rụp và rụp xe vô má nâng là nhận ọc như miền ọ tế miền download internet và hay đi ra tàu đây là anh ca như kì rô vô má và hỏi dân mai sẽ làm phim đi vinh và khởi nhé
chẳng may là dừng riệp mùi vì trâu hói dừng cuối đầu vì à nè bà chẳng cứ ngày video nó cứ như tập năng thế không tha nhà nó kia dối lại vì mình lùm bà thế bà nghi nghi thế bà ai chăm chút bà nhưng nắng ai mà riêng nơi toàn nơi nhóm của bà này nhé nhưng bà riêng nơi tè luôn ai bà chẳng ổ côn.